Oke guys ya, balik lagi sama channel aku Dennis Gamer. Dan di sini aku bakal main sambal guys lagi. Dan di sini aku tujuannya untuk mencari burung Turki ya guys ya. Karena sekarang udah 24 November. Tuh 24 November kalian bisa lihat ya kan Toto. Ya udah ya, langsung aja aku mulai buat cari si ayam Turki. Apakah udah beneran muncul ya guys ya? Karena kemarin itu belum muncul guys. Udah kutungguin sampai malam kok belum ada ya. Aku udah tungguin sampai jam 8 tapi kok belum ada ya. Taulah. Oke langsung aja aku cari ya guys sih. Cari. Oke langsung aja aku cari. Oke dapet guys. Hai guys ya. Ini tripod push. Terus sambal, pokrander. Terus bola. Terus sama yang lainnya lupa. Hehe lupa. Set itu ada yang Brazil ya guys. Ini lah aku dukungnya usah dong dengan Argentina ya guys ya, tapi kalau sama Arab Saudi nggak apa-apa yang kalah sama Arab Saudi. Di sini kita juga belajar ya guys ya dari klub Arab Saudi bahwa yang ganteng akan kalah yang dengan sholat 5 waktu. Ya guys ya. Jadi aku sekarang udah dukung tetap Argentina guys. Ada lawan Argentina karena ada Messi. Nih yang buat dukung Indonesia negara lain lah guys. Dukungnya negara lain lah. Dukungnya ngapain negara kita sendiri. Dukung negara lain guys. Argentina gitu apa itu. Dukung negara apa gitu. Nah negara kita guys itu malah dukung diri sendiri namanya itu guys. Oh iya beneran guys ada ayamnya guys. Lihat ini loh. Wah gila ada ayamnya guys ya aja. Gila ada ayamnya aduh. Ayam rainbow ini. Yuk kita ceburin guys. Aduh. Tak bawa ke ke surga. Kita jatuhin dia ke sini. Aduh, bisa dipeluk dong. Ini nih, ya warna ungu aja lah. Ayo, deket-deket. Aduh, kok nggak kena sih guys? Di depan ada nggak? Oh, nggak ada. Yaudah yang di depan aja ya guys ya. Aduh, kocak baru di depan bilang. Aduh. Cak. Oke, ketangkep dong. Ceburin ini. Nggak bisa kejebur sih guys. Aduh lah. Tujuan mencari ayam Turki berhasil lagi sih, tapi tidak berhasil untuk menjatuhkannya. Gimana cara dapat yang ini? Cari mana? Oh ya aku sih mau ngikut turnamen ya guys ya. Mau banget. Ini aku mau ikut turnamen ini. Malam banget. Ini jam 18 boleh lah. 15 guys. 15 agak kupunya guys. 5 sih harus menang ya guys. Takut sih. Aku takut banget gitu kalah guys. Ya udahlah ini jam 21 ya jam 9 guys. Aku ganti skin dulu. Adalah. Oke kita mungkin segini dulu video aku dan selamat tinggal bye guys. Bye bye.